anthu ena ayamba kukonza okha msewu m'boma la Nkhatabe. Ndipo mlipoti lathu lapadera Thomas Kachere akuunika za mchitidwe yotaya zinyalala mwachisawawa umene ukuononga zachilengedwe. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tikhale limodzi. Tsopano nazi nkhani izi mwatsatanetsatane. Boma lati lachotsa ena mwa malamulo amene linakhazikitsa pofuna kuthana ndi kupewa komanso matenda a COVID-19. Nduna yoona za umoyo akhumbize kandodo chiponda yalengeza izi mu mzinda wa Lilongwe, ndipo yati dziko lino litha kuyamba kulandira alendo ochokera maiko ena. Rebecca Chimcheka walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Fale Banda. Nduna yoona za umoyo akhumbize kandodo chiponda wati chiwerengero cha anthu omwe akugonekedwa mchipatala chifukwa cha matenda a COVID-19 chachepa. Ndipo wati boma lachotsa ena mwa malamulo omwe anakhazikitsidwa kupewa matendawa, ndipo pakadali pano anthu odzaona dziko lino atha kubwera mdziko muno. Level 1 tunena kuti chiopsezo chidakalipo ndithu tisatayirire kwambiri chifukwa pakati pathu padakali anthu odwala COVID-19 amene enanso sitingadziwe chifukwa ena amakhala kuti alibe symptom ina iliyonse koma COVID-19 ndiye kuti athu tipatsira. Ndipo Maziko Matemba yemwe amayankhulapo pa nkhani ya zaumoyo wapempha Malawi kuti asafoke koma akabayitse katemera wa matenda a COVID-19. Ndipo boma lapempha bungwe la polisi kuti lithandize kuonetsetsa kuti anthu akuvala mamaski makamaka akakhala m'magulu. Anamwino asonyeza kusakhutira ndi chilango chimene bwalo la magistrate mu mzinda wa Blantyre lapereka kwa mayi ndi mwana wake amene adapezeka olakwa pomenya anamwino pamene amagwira ntchito ku chipatala cha Queen Elizabeth. Dandauloli ladza senior resident magistrate Akia Manyongo atayimitsa chilango chakuti anthuwa akagwire ukaidi kwa miyezi 14 koma kuti alipire chindapusa cha ndalama zokwana 100,000 kwacha aliyense kamba kochita izi. Jameson Chauluka ali ndi ripoti. Mayi Esnari Sedemani azaka 53 komanso mwana wawo Yankho wa zaka 30 adapezeka olakwa pomenya Gertrude Mofati namwino wa kuchipatala chachikulu cha Queens pamene ankagwira ntchito yake, popeza adawauza kuti atuluke mchipinda chogona odwala kuti achepetse anthu malinga ndi muliri wa COVID. Mbali ya boma inati izi zidapereka mantha akulu kwa namwinoyo, ndipo anthu enanso sangafune kudzakhala namwino mtsogolo muno. Amofati nawo adauza bwaloli kuti pakali pano akadachitabe mantha kuyankhula ndi odwala komanso owadikirira popa kuti angaonenso zimene zidawachitikirazo. Amene akuyimirira bungwe la National Organization of Nurses and Midwives amauya msuku atakudziwa kuti anamwino sadakhutire ndi chigamulochi, komabe ati chachikulu kwambiri nkuti iwo apereka uthenga umveka bwino lomwe kuti salola ogwira ntchito ku chipatala kuti azimenyedwa. Amene amayimirira Amofati ndi mwana wawo Rogers Nkombeza ati ndiokhutira ndi chigamulochi popeza ndi zimene anapempha bwaloli. Mwandalama zimene awiriwa awuzidwa kuti apereke zokwana 200,000 kwacha, 150,000 kwacha zipita ku boma la Malawi pamene 50,000 zotsalazo zipita kwa odandaulawo Amofati. Atakhumudwa ndi malonjezo anthu andale amene sanakwanitsidwe, anthu ozungulira chipatala chaching'ono cha Chilambwe mdera la mfumu yayikulu Mankhambira m'boma la Nkhatabe ayamba ntchito yokonza msewu wa makilomita 5 kuchokera pa chipatala kukafika kumalo ochitira malonda asanga. Izi zikudza pamene msewu akugwiritsa ntchito ndi wonongeka, ndipo nthawi ya mvula galimoto zimalephera kuyenda. Samkalimira ani nkhani yonse. Malingana ndi anthu kulerali amayi oyembekezera akuti amabekera ku nyumba zawo, komanso ena pa njira akapita ku chipatala kamba kakuvuta kwa msewu. Njira zolelera pakati pa achinyamata akutinso ndi vuto kamba kuti mayendedwe kuderali ndi ovuta. Mfumu Kachipapa inati anthu kuderali ati chikhulupiriro mwa ndale, ndipo nchifukwa chake ayamba kusonkhetsa ndalama zomwe pano zakwana 2.6 miliyoni kwacha zomwe ayamba ntchito yokozera msewuyi. Ndalama zomwe zikufunika pokoza msewu akuti ndi zokwana 30 miliyoni kwacha. Kuona tili ndi ambulance tili mchipatala sono achipatala kachitalifa matenda ku kumkondezi ku Nkhatabe. Ambulance yathu imavutika kwambiri mu msewu chifukwa msewu wathu sunali bwino.
unali wamatope umakhala ndi matope nthawi ya mvula, umakhalanso uliso ndi mabampu wakuti munthu wodwala sapeza bwino ukafika kuchipatala. Mmodzi mwa akuluakulu a Chilambwe Development Trust a Benedicto Manda anadzudzula ndale ponena kuti akulephera kukonda anthu akudera kwawo kamba kunena kuti sangamalolere kunena kuti amayi makamaka oyembekezera azivutika kamba kavuto la msewu. Kudera kwathu kuno kuli zambiri zimene zingakhale kuti zikufunika pa moyo wathu. Kuli anthu ngati amene akusowa zinyumba, tili ndi ma bridge, tindena kuti tilibe ma bridge abwino. Misewu yathu ngakhale imene tikunena pa kuti talima koma sikuti ngokwanira chifukwa choti kofunika mmene muli moyipa kwambiri mofunika kuti tikhale ndi tikemo concrete kasirabu ndi tikabwino kaja kolimba kaja. Ndi ntchito ikadalipo tili nayo ndithu. Mmodzi mwa anthu ogwira ntchito pa chipatala cha Chilambwe a Zakeya Tsoka anayamika anthu akuderali kamba kachitukukochi, ndipo poyankhula ndi Times kudzera pa lamya ya m'manja phungu wakuderali Anoa Chimpeni anavomereza za vuto la msewu kumanena kuti msewu ulikale pa ndondomeko wonena kuti aukonze. Chipatala ching'ono cha Chilambwe chimathandiza anthu opitirira 14,000. Mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere akuunika za mchitidwe wotaya zinyalala mwachisawawa umene ukuononga chilengedwe. Izi zikudza pamenenso pali njira zambiri zophunzitsira anthu kufunika kosamala chilengedwe. Ngakhale kuti anthu akuphunzitsidwa, ambiri akupitirira kuononga madzi ndi zinyalala, kuyika pa chiopsezo cha matenda mwina kufa kumene kwa anthu omwe amagwiritsa ntchito. Kulira kwa ntchentche ndiko kukumamveka kuposa phokoso la madzi. Awa ndi malo amudi kudera la Ndirande m'boma la Blantyre. Malowa ndi otetezedwa chifukwa ndi ozungulira damu la mudi lomwe ndi la a Blantyre Water Board. Komatu nalo bungwe la BWB likuyenera kugwiritsa ntchito ndalama zochuluka kamba kuti anthu ena akumataya zinyalala kumalo otetezedwawa. Vuto lotaya zinyalala mwachisawawa lakula kwambiri mdziko muno. Ku Blantyre chasanduka chizolowezi chomataya zinyalala m'mitsinje mbali mwa misewu osaganizira momwe zingawakhudzira anthu ena omwe amagwiritsa ntchito madzi ake. Zina mwa zinthu zomwe zikumatayidwa kumudi ndi madaipa omwe sichapafupi kuti awole. Madaipa awo akatayidwa akumakhalanso chakudya cha ziweto monga mbuzi. Kumudi ziweto monga mbuzi zimangoyendayenda ndi kumadya zoyipa monga madaipa ngakhale kuti zinalengedwa kuti zizidya udzu. Zomwe zikumachitika m'mimba mwa mbuzizi sitingathe kuneneratu. Kupatula mbuzi, zinyalalazi zikusokonezanso miyoyo ya anthu ambiri kuphatikiza amayi omwe amadalira mitsinjeyi akafuna kuchapa kapena kusamba. Ndinapeza mtsikana uyu yemwe amasamba mu mtsinjewu atamaliza kuchapa zovala zake. Kusema kifoja kuti watu kulimazi ndosowa. Guango leo mijigo, leo mikopi, mpira kusema mazonyasi. Mtsikana wina wa mmuzi wa Chiwembe wati ndizomvetsa chisoni kuti anthu akhala kutaya zinyalala m'mitsinje ngakhale kuti amadziwa kuti anthu ena amagwiritsa ntchito madziwo kunsi kwa mitsinjeyo. Njaba chipake imazo kunoko kutimasuwa mazi. Chipake tukuchabira mtsinje mazi onyasa. Komaso kunoko so kubeko mijigo, kubeko so uje. Mibobi bulibeko. Chipake tukuchabira mazi onyasa. Ifedu kupempha kuti alibwesere ku mijigo kutiko kunoko kuchiwembe. A Justin Temani azaka 26 ndi mulimi. Malinga ndi atemani kunali kwabwino kuti nzika iliyonse ya dziko lino itengepo udindo posamala chilengedwe. Ine ndi mlimi. Ndimalima ma vegetables ndipo tsiku ndi tsiku ndimathirira. Ndimagwiritsa ntchito mtsinje wake omwe mukuonawo. Madziwo ayinde ndonyasa koma ndilibenso kwina kuti ndingakapeze madzi. Palibenso madzi ena amene ndingadalire kuti ndingathirire mbewu zanga, ndimadalira mbewu mtsinje omwewo. Mkulu wa bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy a Helbert Mwalukomu ati kutaya zinyalala mwachisawawa kuli ngati kukhalira
bomba lotcheratchera. choyamba ndichonena kuti tikakamba za umoyo mmene anthu amakonda kutaya zinyalala makamaka m'mitsinje mumadusa madzi, ndipo madzi aja ndiona kuti ndofunikira pa miyoyo yathu. Timagwiritsa ntchito madzi amene ajawo kaya ndikumwa, kusambira, kuphikira, komanso sikuti ndi anthu okhaokhawo amene ali kumunsi kwa malo amene ife timataya zinyalala, koma ngakhale ife tomwe timapitanso kumadzi omwe aja kuti tikakatithandize pa zofunika zathu za tsiku ndi tsiku. Ndiye tikamataya zinyalala malo ngati amene aja tikuyika chiopsezo chachikulu kumbali yonena kuti munthu ukhoza kudwala matenda. N'chifukwa chake malo amene kumachitika zimene zikawirikawiri mutati mukafike zipatala zimene zili kumalo ozungulira mukaona kuti matenda amachuluka ndithu, ndipo amakhala matenda onena kuti ambiri ayiwo ndokhuzana ndi za ukhondo, chifukwa yonena kuti zinyalala sizikusamalira mmene zimayenera kusamalira. Tikukamba apa za zinthu ngati madiapers tikukamba ndi zinthu zosana kuti munthu mwakuganiza kwako ungamane kuti ndikataye kumtsinje. Ndiye ndi zinthu zolakwika komanso ndi zinthu zoyipa, zimaononganso kuti ngakhale kumbali ya maonekedwe amalo ndi madera. Mwakamba za chilengedwe kuti kumbali ya za chilengedwe zisoyipa bwanji, nzoyipa ndithu chifukwa kuti maonekedwe amalo timafunika anthu feti zisamala malo amene timakhala. M'mayiko ena zinyalala zimagwiritsidwanso ntchito popangira zinthu zina, koma kuno ku Malawi anthu akungotaya zinyalala m'mitsinje ndi m'mbali mwa misewu zomwe zikubweretsa chiopsezo pa nkhani ya ukhondo. Ndondomeko ya chitukuko ya namba 13 ya bungwe la United Nations imapempha mayiko kuti achitepo kanthu pa nkhani yakusintha kwa nyengo komanso zotsatira zake. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yayamba kugwetsa mitengo yopitirira 1300 ya chilengedwe pofuna kumanga msewu wa makono wa Kenyatta mu mzindawu. Pali mitengo pafupifupi 1391 imene 317 mwa iyo ndi ya mibawa ndipo ikuyenera kudulidwa. Akatswiri azachilengedwe adzudzula konsoloyi chifukwa chogwetsa mitengoyi imene akuti yakhala ilipo kuyambira pamene dziko lino lidalandira ufulu mchaka cha 1964. Rebecca Chimcheka walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Fale Banda. Mkulu wa konsolo ya Lilongwe a John Chome ati mitengo iyenera kugwetsedwa kuti ipereke mpata ku chitukuko cha msewu wa makono wa Kenyatta. Achome anena izi poyankhapo kuti sakuyenera kugwetsa mitengo yomwe yakhala kuyambira pamene dziko lino lidalandira ufulu mu chaka cha 1964. Iwo ati konsoloyi ibzalanso mitengo ina yomwe pofika zaka 10 zikubwerazi idzakongoletsa mzinda wa Lilongwe. Katswiri wona za chilengedwe Matthews Malata wati sikunali koyenera kugwetsa mitengo ya chilengedweyi chifukwa cha msewu. Pakanakhala kuti anatsatira malamulo kafukufuku ndi kuchitika, ndiye kuti zonse zimene anthu akukambazi kandi kuti madesign akanakhala otani kuti asamalire zinthu zonse, komanso kuti mitengoyi mwina sitikanasiyapo ina ndi kudula. Zimenezo ndi zimene akanamva kwa anthu. Ma engineers akanauza nzeru ndipo poyamba ntchito zikanakhala kuti maganizo onsewa ampa. Mitengoyi ilipo pafupi 1390 ndipo 317 ndi ya mibawa. Mitengo yonseyi mtengo wake ndi 2 billion kwacha. Mkulu wa bungwe loona za misewu la Roads Authority John Chingani ati mitengo yomwe inali mbali mwa msewu wa Kenyatta inali yokalamba. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anakhazikitsa ntchito yamanga msewu wa Kenyatta posachedwapa. Akuluakulu a kampani ya Riply Malawi ati malo okwana pafupifupi mahekta 3000 anaonongedwa ndi anthu komanso moto mu nkhalango ya Chikangawa mzaka zisanu zapitazi. Nkhalango ya Chikangawa ati kuonongedwa kwambiri chifukwa ili pafupi ndi msewu wa M1 umene mmadutsa anthu ambiri. Patience Lunda wadza ndi ripoti ili. Izi zinadziwika lachinayi pomwe bungwe la Riply linapereka 1 million kwacha ku nthambi ya polisi pomwe akusangalala kuti yakwanisa zaka 100. Mneneri wa Riply Adalitso Chimwala anati apolisi amagwira ntchito yayikulu yoteteza mitengo mkhalangoyi. Achimwala kenako anapempha ona za malamulo kuti azipereka zilango zokhwima kwa anthu omwe apezeka kuononga mitengo kuti ena azitengerapo phunziro. Nkhalango mmene muli misewu yomwe amadusa mwa anthu ichamati public roads singakanize kuti anthu asamaduse mmene mumu, koma anthu ena amene amadusawo amakhala kuti ali ndi zolinga za upanda, ndi amenewo ndi amene atisowesa mtendere kwambiri. Mawu ake mkulu wa polisi ku chigawo cha Kumpoto a Richard Luhanga anati apolisi akutengapo gawo lalikulu posamalira chilengedwe ndipo iwo anatsegula polisi mu nkhalangoyi yomwe ikuthandizira kusamala mitengo.
aluhanga anaonjezera kuti makampani monga raiprai akuthandiza kupititsa patsogolo chitukuko mdziko lino ndipo akuyenera kumagwira ntchito m'malo momwe muli chitetezo chomwe chichokwanira. Ntchito ya tifa polisi kuthandizira kuti chitetezo chikhale bwino kuti makampani azithe kugwira ntchito zawo mwaufulu wawo mopanda zowavuta kunena kuti chitukuko cha dziko chizipita patsogolo. Kampani ya raiprai Malawi ili ndi malo okwana 20,000 hectares mu nkhalango ya Vipya. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Boma lachotsa mfundo zina zothandizira kupewa matenda a COVID-19. Anthu ena ayamba kukonza okha msewu m'boma la Nkhatape. Ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere akuunika za mchitidwe otaya zinyalala mwachisawawa umene ukuononga zachilengedwe. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse, komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Muna ndine Jawes Banda, madzulo abwino.